Manainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto mga tugang ngayon na aldaw nin Martes, Pebrero 17, 2026. Ini ang Bareta alas 12. Ako po si Bert Nunez ang sa indong makakaibahan. Headlines kanda kulang mga Bareta sa lado lokal, Albay Governor Rosal nangapudan sa PCSO na buksan sa bidding ang magiging operator kan STL sa probinsya. Legazpi Mayor Hisham Ismail nagpahayag nin kaugmahan matapos makasabay ang syudad bilang high functional LGU sa DILG. DILG Bicol nagtaon nin 2 bulan na palugit sa mga opisyales para halion ang mga litrato, imahe o pangaran sa mga proyekto. Albay Governor Sal nagbilog nin task force tanganing i-monitor asin repasuhon ang mga catering services na pigkukuakan Kapitolyo sa kada pagtiripon. Sa lado nasyonal, maximum police presence sa Chinese New Year, ipinag-orden ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. Precautionary hold departure order sa nagkapirang personalidad na imbwelto sa flood control anomaly kinonfirmar kan DOJ. Sa ibang nasyon ang granding selebrasyon sa maniba-ibang syudad asin banwaan kan China sa paglaog kan Year of the Fire Horse nagin makulor. Sa lado kan sports, retirement ni LeBron James pig-iisipan pa kan NBA superstar. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga Bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Pigtawan in 2 bulan na palugit kan Department of Interior and Local Government o DILG Bicol ang mga opisyal kan gobyerno na haralion ang pigburugtak na mga imahe, litrato o pangaran sa mga government-funded projects. Sa entrevista kan DCGB News kay DILG Bicol Regional Director Arnaldo Escobar, kasunod ini kan anti-EPAL memorandum na pinirmahan ni DILG Secretary John Vic Rimulya kan mga nakaaging simana. Dagdag pa niya na kung matapos na ang 2 bulan na palugit, puon kan ipinaluwas ang orden, pupuon na kan personahes kan ahensya ang pagmonitor sa mga pinagpapaabot na reklamo kan publiko sa pag-e-epal kan mga politiko sa proyekto kan gobyerno. Apera kay ni hahalaton man na matapos ang 2 bulan bago maghalat nin panibagong direktiba ni DILG Secretary Rimulya kung po pwedeng padarahan nin show cause order and mabalgar sa DILG Memorandum Circular 2026-006. Nangapuda na si Gobernador Noel Rosal sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na buksan na sa bidding ang magiging operator kan Small Town Lottery o STL sa Albay matapos ining i-terminate kan PCSO kan nakaaging Disyembre 27, 2025. Sa pahayag kan Gobernador, nag-iinisyar na siya nin surat sa ahensya sa pagsasabing dapat may legal na operasyon kan STL sa Albay matapos i-terminate ang Royal Fortune Corporation na dating nagpapadalagan kan STL sa probinsya.
Sigun kay Gobernador Rizal, hinagad niya ang marikas na pagkonduktan nin rebidding sa PCSO para may legal na numbers game na mag-operate sa Albay asin bako an pamosong weteng. Sinabi pa kan Gobernador na igwan ng 15 na aplikante o kumpanya ang nagsumitir nin aplikasyon sa PCSO tanganing mag-operate sa probinsya kasalida kan Royal Fortune na pigterminar ang operasyon kan ahensya na daipig paluwas na rason kun nata. Pigbalo kan DCGB News na kuahon ang rason sa PCSO Albay, alagad nagsayo maining magpahayag manungudigdi sa pagsasabing bako pa sindang autorisado kan sa indang central office na magpaluwas nin anuman na impormasyon may kinaaraman digdi. Nagbilog na nin task force o task group si Gobernador Nobel Rosal sa Kapitolyo Provincial tanganing i-monitor asin repasuhon ang mga catering services na pigkukua sa kada pagtiripon asin aktibidades kan gobyerno provincial kan Albay. Sigun kay Gobernador Rosal, inisyatibo niya ini na ugidon ang disbursement asin sistema nin pagpakaon sa Kapitolyo dahil bako harayo ang posibilidad na pighihiling na ini kan Commission on Audit o COA. Enot ka ini nagpatanid ang gobernador na milyones pesos ang minaralat na gastos ka nakaaging administrasyon sa mga catering. Nagpahayag ang gobernador na mapili na sana kun aga o hapon ang pakaon sa mga pagtiripon tanganing mabawasan ang budget kan mga opisina sa mga siring na paramientras na kaurugmahan asin ialokar na sana sa ibang serbisyo. Nagpahayag nin kaugmahan si Mayor Hisham Ismail pagkasabay kan lokal na gobyerno kan Legazpi City bilang high-functional o high-performing LGU sa nakaaging Anti-Drug Abuse Council Performance Audit Awardees kan Department of the Interior and Local Government o DILG. Sigun kay Alcalde Ismail, ang rekognasyon nagpapahiling kan epektibong mga estratehiya para mamantenir ang kaligtasan asin seguridad bako sana kan mga Legazpeño kundi kan publiko kontra sa illegal na droga. Dagdag pa niya na nagtatao man ini nin kumpiyansa sa mga investors asin turista tanganing mamatean ninda ang dapat maging komportable sa pagbisita sa syudad. Kumpiyansa si Mayor Ismail na masakat ang syudad hali sa top 9 na safest city sa bilog na sa nasyon dahil kumpiyansa ini sa kapasidad kan Legazpi City Police Station, Philippine Drug Enforcement Agency asin kan Public Safety Office. Dagdag pa kan alkalde na kan taon 2025 pa na ideklarar na drug cleared na ang 70 na mga barangay sa syudad nin Legazpi. Dahi kay puhan na sound level meter o decibel meter para may pautob ang leyes na nagbabawal sa mga maribuko na motorsiklo. Ini ang tinaawanin doon ni Tabaco City Councilor Ram Janko matapos na sinabi kan representante kan PNP sa ginibong regular na sesyon kan sangguniang panglungsod na daininda na ipapautob ang pagdakop dahil sa kawaaran nin decibel meter. Ang mga pulis, ipinaapod kan SB Tabaco para kumustahon ang pag-implementar kan nagkapirang ordinansa sa syudad. Sigun kay Janko na pwedeng maging basehan kan PNP na madakop asin mapamulta ang mga driver kan mga maribok na motorsiklo kung manutaran na bako ng original ang tambutso. Sinabi ni Janko na nakapalaman sa ordinansa kan syudad nin Tabaco na bako sa nang ribok ang pigpapabawal kundi kung bako ng original o stock ang gamit na tambutso. Ang aksyon kan konseho ginibo matapos mariparo na sigi ang dakol kan mga maribuko na motorsiklo partikular na sa mga lugar na pigdadayo nin mga tao aron kan seawall, New Road sa Barangay San Vicente. Makusog ang direktiba kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa PNP Tabaco na darakupon ang mga motorsiklong maribok asin customize ang tambutso. Dakula naging tabang kan Jetmatic Pump para palsukon ang kalayo sa insidente ninsulo sa sarong boarding house sa Barangay 3, EMS Barrio, Legazpi City, kasuod mang udto. Sigon sa saro sa mga boarders kan nasulo na boarding house na nagpamidbid sana sa pangaran na John Mark na alas 12:40 nin udto kan madangog nindang may puminutok sa second floor kan sa indang pig-iistara na boarding house.
Nadiskubre nindang nagkakalayo na asin makusog na an aso. Alagad sa marikas na pag-aksyon kan maabot sa 15 na mga borders, nagkaigwanin bucket relay asin nagharok nin tubig sa sarong jetmatic pump asin pigpasa-pasa ang balde para sibuhon ang kalayo. Sagkod na dagos nang mapalsok ang kalayo bago nag-abot ang mga personahes kan Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi. Dayman nakalaog sa lugar kan pinangyarihan kan sulo ang fire truck dahil sa piot ang dalan. Dahil sa marikas na pagsibo o pagpalsok sa kalayo, dayman nin na irehistrong nalugadan o nadanyaran sa insidente. Padagos pa ang investigasyon kan BFP sa kausa kan sulo. Padagos na pinagkukondusir kan Legazpi City PNP sa indang komprehensibong investigasyon, manugod sa naglalakop sa social media, may kinaaraman sa sarong dayuhan na biktima nin insidente nin panghabas sa Legazpi City. Sigun sa hepatura, personal na nakipagkoordinar ang investigador sa nasabing dayuhan, tangani aramon ang kabilugan na detalye asin maberipikar ang pangyayari. Napag-araman na dai na ipaabot sa hepatura ang kabilugan na pangyayari basado man sa opisyal na reports kan Legazpi City PNP. Mientras tanto, pinagigibo naman kan mga otoridad ang koordinasyon sa mga magkakanigong establishmento asin individual na posibleng may koneksyon sa pangyayari tangani makakuapan nin mga impormasyon asin ebidensya. May babalik sa laog nin 24 oras ang normal na supply nin tubig kan mga konsumidores kan Legazpi City Water District puon sa completion kan gabos na maintenance works kan distrito. Ini ang pinag-anunsyo kan LCWD kung sain ang pagbalyo kan isolation valve sa PhilHydro Incorporated Water Treatment Plant asin na kompleto na. Alagad ang post-maintenance activities ang nagpapadagos pa kaibahan na ang flushing works tangani maibalik na ang normal na distribusyon nin water supply sa syudad. Aprobado na kan sangguni ang panlalawigan ng Albay ang Memorandum of Agreement na nagtutugot sa gobyerno probinsyal na makipag-partner sa sarong bangko tangani mamodernize na ang payroll as in digital banking systems. Ana sabing approval ang may duwang service contracts kaibahan ang Digital Banking Service Agreement as in Payroll Facility and Services Agreement para sa provincial government employees. Gagamiton kan probinsya ang corporate payroll system kan bangko as in ATM-based accounts tangani mapalangkaw ang rikas, accuracy as in reliability kan financial transactions. Makakapairahay na kan sa indang mga harong ang mga residentes kan Daraga Albay na nadanyaran ang harong durante kan pagrapado kan bagyong Uwan kan 2025. Ini matapos na maresibi na kan nasabing mga residentes an asistensya hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Maghapon na ginibo ang distribusyon in ayuda o asistensya pinansyal sa nasa 890 na mga pamilya na konsiderado yung totally as in partially damaged ang mga harong dahil sa bagyong Uwan. Binanga sa duwang batch ang distribusyon kasuudma sa Daraga Covered Court, sobra 400 na individual sa pagkaaga ang nagresibi kan tabang, mantang sobra 400 man sa pagkahapon. 10,000 pesos ang nairesibi kan mga totally damaged, mantang ang partially damaged ang harong nakaresibi nin 5,000 pesos. Sigun kay Daraga Mayor Vic Perete na iyon na ini ang promisa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos kan magbisita sa probinsya kan Albay matapos ang pagrapado kan bagyong Uwan. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Tagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and share rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinag-ordena ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Melencio Nartates Jr. ang maximum police presence sa bilog na nasyon, partikular na sa Metro Manila para sa selebrasyon kan Chinese New Year ngunya na aldaw. Tututukan kan kapulisan ang Binondo, Manila asin iba pang high traffic areas na piglalaoman na dadagsaon kan publiko. Sigun kay Nartates, nagpalakop na nin mga tauhan para sa crowd management asin anti-criminality patrols. Makusog man na nagkakoordinar ang Manila Police District o MPD sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para sa ipapautob na road closures asin rerouting schemes, lalo na sa palibot kan Binondo Intramuros Bridge asin Jones Bridge. Nagbugtak naman nin mga police assistance desks sa mga major temples asin commercial centers para sa tulos na pagresponde. Mientras na inalerto naman ang mga intelligence units para bantayan anuman na patakot kan seguridad asin mga grupong posibleng mag-aprobitsar sa dakulang pagtiripon. Nangapudan ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa mga paratubod ngunya na panahon nin Kwaresma na mag-fasting sa paggamit nin cellphone asin social media. Sa sarong pastoral letter, hinagad kan CBCP ang mga Katolikong Pilipino na magkondukta nin digital media fasting bilang modernong paagi kan pagsulsol, pagbalik loob asin espiritual na paghurup-hurup. Nagkapira sa mga rekomendasyon kan CBCP ang pag-ibitar sa paggamit nin cellphone bago magkaturog asin pagmata. Limitaran ang oras sa social media asin streaming. Magkaigwanin gadget-free na pagkaon asin pagtiripon. Punasan ang apps na nakakadistract o punason ang apps na nakakadistract asin salidahan ang oras sa hampang kan screen nin pangadji, pagserbi,
pagbasa o paghururon. Sigon sa CBCP, ang tunay na pag-aayuno bako sa nabasta pagtio sa pagkaon kundi pagdistansya sa anuman na nakakaulang sa mas hararom na relasyon sa Dios. Tinawanin doon kan CBCP na ang digital fasting iyo ang bako para padifisilan ang sadiri asin anti-technology kundi para palibrihon ang puso. Sa sobrang paggamit nin teknolohiya, dakol ang napapagal, nawawa ranin focus asin napaparayo sa pangadji asin sa pamilya. Dahil perming nakatutok sa screen, nababawasan ang katuninongan asin paghurup-hurup. Mapon ang Kwaresma sa aga Ash Wednesday, Pebrero 18. Kinumpirmar kan Department of Justice na nagpaluwas na ang korte nin Precautionary Hold Departure Order o HDO laban sa nagkapirang personalidad na imbuelto sa flood control anomaly. Base sa kopya kan HDO kan Manila Regional Trial Court Branch 52, pinagbabawalan na makaluwas ni Nasyon sinda Senador Jinggoy Estrada, dating Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan, dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, dating District Engineers na sina Henry Alcantara asin Gerard Opolencia. Kasabay man sa whole departure order si dating DPWH Undersecretary Catalina Cabral na nagadan kan Disyembre kanakaaging taon. Nahahampang sa kasong plunder, direct bribery asin corruption of public officers ang mga inireklamo na ibinugtak sa HDO mantang ipinaabot naman ang kasuguan kan korte sa Bureau of Immigration. Dinakop kan mga tauhan kan Bureau of Immigration o BI, Armed Forces of the Philippines o AFP asin iba pang law enforcement agencies an sarong Mongolian pilot student dahil sa pinagsasabing pang-iespiya sa sarong aviation school sa barangay Lipay, Dingin, Iba, Zambales. Ang nadakop na midbidan na si Bold Batar Bold Erdene, 30 anyos, sarong graduating pilot student na sarong undesirable alien. Dahilan kan pigsasabing patakot kaini sa seguridad asin public interest sigon sa ipinaluwas na pahayag kan BI. Sigon sa official intelligence information, ang nasabing dayuhan may koneksyon sa gobyerno kan China. Sinabi na durante kan flight exercises, ang nasabing persona nagkondukta nin aerial photography kan Iba Airport asin kataning na Palawig River area, mga 5 nautical miles hali sa airport sigon sa BI. Tinawanin doon kan ahensya na day tutugutan kan Pilipinas ang mga institusyon kaini kay bahan ang mga pasilidad kan pang-ensayo sa sibilyan na gamiton para sa mga aktibidad na pwedeng makakompromiso sa national security. Dinara ang nasabing dayuhan sa warden facility kan BI matapos na ipinairarom sa medical examination asin biometric processing. Bareta sa ibang nasyon, naging makulot ang ingranding selebrasyon sa man iba-ibang syudad asin banwaan sa China para sa pagselebrar kan Spring Festival asin sa paglaog kan Year of the Fire Horse. Pinailawan ang nagkapirang ribong lanterns sa Xiangyang na parte kan Hubei Province. Tanaw ini sa Hangjiang River kung sain ruminoso ang nagkapirang mga turista. Sa banwaan man kan Sihe sa Anhui Province, Burubanggi nagkaigwan nin parada sa mga tinampo. Pinakintab man kan Dragon Dance and Fireworks ang nagkapirang parte kan Dashu sa Sichuan Province. Dayman nagpahudyan ang banwaan kan Jining, Shandong Province kung saan mga robot ang nagperform kan ancient asin traditional drums para sa festival. Pig-isipan pa ni NBA superstar LeBron James ang sa iyang retirement kan haputon kung may plano paining magpadagos sa pagkawat matapos na presenteng season kung saan nairehistro niya na ika-23 na record. Sinabi ni LeBron na daipan niya sigurado kung magpapadagos siya pero may plano na siya
para sa iyang retirement. Sa entrevista bago ang NBA All-Star Game, sinabi kan 41 anyos na forward kan Los Angeles Lakers na dai pa niya aram kung ano ang sa iyang magiging lakdang sa masunod na season. Apisar kung may pagduwa-duwa sa iyang futuro sa NBA, siniguro ni LeBron na day ini makakaapekto sa iyang paghinguwa na tabangan ang Lakers na makuhaan sa indang ikalimang NBA title. Naimbento kan mga siyentipiko ang magnetically levitated o maglev transport sarong tren na nakaangat nindiit sa ibabaw kan riles gamit ang magnets daing rida asin friction sa track. Nagagana ini sa paagi nin duwang main technologies ang electromagnetic suspension na nag-a-attract paitaas kan magnet sa track asin electrodynamic suspension na magnetic repulsion na nagpapalataw sa train. Ang nasabing train may rikas na 400 to 500 plus kilometers per hour sa operational speed asin 600 kilometers per hour naman sa test speeds. Pinagagamit naman ini sa ibang nasyon arog kan Shanghai Maglev sa China asin SC Maglev Project sa Japan. Istorya na iiba. Sarong 20 anyos na Panamanian woman na hali sa Colombia ang pinapundo sa Barcelona Airport kan pinaghinalaan kan immigration authorities. Kan rekisahon ang babae na hiling ang bagong lugad asin nakabuka pa sa irarom kan mga suso o breast kaini. Nahiling man ang mga puti na bagay sa lugad. Sinabi kan babae, nakakasairarom pa sa niya sa breast implants 2 bulan na ang nakakaagi asin nakabukaan sa iyang mga suso dahil sa tanagdudugo pa ang mga ini. Pinaghiling kan mga otoridad ang fresh panglugad kan babae. Nagduda ang mga ini kung kaya idinara siya sa ospital asin nadiskubre na puros cocaine ang nasa laog kan sa iyang suso. Sa kadakulan, kan volume kan cocaine, pati ang mga lugad na apektaran na ini. Tinangkas ang cocaine pati na ang mga implants kung sain kan timbangon maabot ini sa 1.4 kilograms na may street value na $80,000. Flashback. Ngayon na aldaw Pebrero 17 taon 1872 nangyari ang execution by garrote ni Father Mariano Gomez, Jose Burgos, asin Jacinto Zamora o mas midbid bilang gumbursa sa Bagong Bayan, Manila. An sa indang pagkagadan ang pinagpamayuhan kan Spanish colonial authorities dahilan kan false charges nin subversion asin pang tatraidor na nagmarka nin pivotal moment sa istorya kan Pilipinas asin nagsulo kan init kan nasyonalismo para sa mga masunod na henerasyon na ipaglaban ang kalayaan asin hustisya. Ang execution kang gumbursa ang konektado sa Cavite Mutiny kan Enero 20 taon 1872 sarong pag-aklas kan mga obrero asin sundalong Pilipino sa Cavite Arsenal. Dahilan kaini pinaghinalaan kan mga Espanyol ang tulong padi na nagpamayo kan revolusyon o rebelyon. Apisar kan kakulangan sa ebidensya, pinagpasairarom ang mga ini sa Sham trial asin nagdara nin mga coerced testimonies para na ang predetermined verdict. Mga tugang, yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kaiba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara Milaron asin Mr. G. Barrios, sa lado technical kaibanta po si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT, kaibaan sa tuyang mga OJT. Nakaibata man asa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kan sa indong mga radyo. Ako po si Bert Nunez ang sa indong tagapagbareta. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1, always DCGB, always at your service. Salamat po. Happy Chinese New Year. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa
Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at